Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pada sore hari ini kita bertemu kembali dengan saya pastinya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Abdul Qadir Jailani Ali, akrab dengan panggilan Akhi Qadir. Kemudian pada sore hari ini kita akan ada beberapa materi yang pastinya semoga bermanfaat buat teman-teman semuanya. Baik, kali ini kita akan membawanya semacam seminar karena yang akan disampaikan ini materinya benar-benar expert, orang-orangnya di bidangnya. Saya sebutkan satu persatu. Yang pertama adalah Mas Rinaldo Agestu, yang mana? Saya sendiri. Baik, kemudian ada Mas Reza Dwi Cahyo. Oke, Mas yang di sana. Kemudian ada Muhammad Rizal A'rofi. Saya. Ya. Ketiga-tiganya ini adalah mahasiswa Fakultas Teknik Sipil Universitas Malang semester 6. Baik. Oke, kita temanya mengusung green building. Ya, rumah urban ramah kota. Jadi sebelum saya bertanya banyak hal, boleh ada paparan materi dari ketiga narasumber ini? Sebelum itu saya informasikan kepada seluruh pengunjung yang berada di Geraha Cakrawala bahwasanya kami menyiapkan door prize yang sangat menarik. Ada 2 door prize yang pastinya semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Maka dari itu kami berharap menyimak baik-baik ya, agar menyiapkan pertanyaan. Nantinya akan kita buka pertanyaan dan pastinya akan kita pilih pertanyaan terbaik yang akan mendapatkan door prize. Maka dari itu sebisa mungkin untuk menyimak dengan baik. Baik, langsung saja Masnya bisa mengeluarkan materi tentang green building rumah urban ramah kota. Ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore buat semuanya, audien maupun para tamu-tamu yang hadir pada hari ini. Ya, mungkin kami salah satu dari tadi kan pertama udah dijelaskan tentang tips gaya hidup tentang ramah lingkungan. Ya, mungkin kami akan membahas tentang infrastruktur atau konstruksi rumah urban ramah lingkungan. Ya, mungkin bisa selanjutnya. Kita tahu bahwa Kota Malang adalah kota terbesar kedua di Jawa Timur, yang dimana Kota Malang itu sebagai tempat pariwisata terbesar di Jawa Timur. Banyaknya penduduk Jawa Timur yang datang ke Kota Malang itu untuk berwisata, itu membuat para developer tinggi atau membuat perumahan atau bahkan villa-villa di Kota Malang. Nah, di sini kami sebagai mahasiswa harus bisa menghadapi tantangan tersebut. Di sini kami mendesain tentang orientasi rumah urban modern adalah di mana desain urban tersendiri adalah tentang membuat suatu konstruksi yang berhubungan tentang manusia, tempat, lingkungan, dan gerakan atau desain lainnya. Yang pertama adalah poin tentang style yang lahir dari budaya perkotaan. Kita tahu bahwa sebagian besar manusia banyak hidup atau bermukim di Kota Malang ya, karena kota yang sangat padat ini. Dari tahun-tahun mungkin kita bisa tarik ulur ke tahun 2010, 2015, mungkin Kota Malang masih sejuk dan dingin, masih banyaknya pohon-pohon di pinggir jalan serta rumah-rumah yang tertata rapi. Nah, dengan adanya konsep ini mungkin kami akan bagaimana sebagai kita itu dapat mengambil budaya dalam perkotaan tapi tidak menghancurkan lingkungan dari perkotaan tersebut. Contohnya seperti pohon yang ada di pinggir jalan atau tanaman-tanaman yang membuatkan kita menjadi lebih tenang ya. Mungkin konsep yang kedua adalah sustainable design, di mana sustainable design ini adalah kita memanfaatkan energi dengan semaksimal mungkin, yaitu contohnya tidak memanfaatkan energi tak terbarukan. Jadi kita memanfaatkan energi, contohnya energi lingkungan mungkin dalam sistem pencahayaan alami, tidak menggunakan AC atau memaksimalkan penggunaan listrik. Ya, selanjutnya yang ketiga itu berestetika dan nyaman. Saat kita membangun rumah, tentunya kita akan memilih rumah yang indah dan nyaman. Nah, maka itu dari konsep kami ini akan mengambil pentingnya juga tentang indah dan nyaman. Tidak hanya dalam segi keindahannya aja, tapi tidak memanfaatkan lingkungan sekitar atau ramah lingkungan.
Yang keempat itu bersahabat dengan lingkungan sekitar, di mana kita memaksimalkannya banyaknya ruang terbuka, yaitu memanfaatkan matahari pagi dan tidak memanfaatkan matahari sore atau siang di antara jam 2 mungkin sampai jam 5. Karena matahari pagi itu sangat banyak manfaatnya buat kita dan buat lingkungan hidup kita sendiri, yaitu dengan mengoptimalkan banyaknya jendela, ruang-ruang terbuka, dan mungkin adanya pencahayaan, yaitu contohnya dengan atap. Mungkin atap kita buat ada transparan sedikit, tidak penuh dengan atap seng mungkin. Yang selanjutnya itu kebutuhan ruang. Jadi kebutuhan ruang ini dapat kita bagikan di mana ada 3, yaitu ruang privat, semi privat, dan ruang dan ruang untuk masyarakat lain atau umum. Ya mungkin dengan sirkulasi udara adalah dimana kalau sirkulasi udara pada pagi hari ini adalah udara yang sangat sangat baik karena belum terpaparkan oleh polusi udara perkotaan. Sedangkan pada siang atau sore itu kan banyak di perkotaan, contohnya kayak Malang ini malah semakin macet dari daerah Dinoyo sampai arah Sengkaling. Dan yang ketiga itu lingkungan dan denda. Jadi dalam merencanakan rumah itu mementingkan juga lingkungan kita. Bagaimana kita merencanakan untuk mensurvei dulu ada tumbuhan apa, atau ada pohon apa, atau ada lingkungan apa yang sangat baik untuk memanfaatkan taman maupun rumah kita. Yang selanjutnya itu penzoningan. Jadi dalam merencanakan rumah itu ada yang penzoningan, di mana kita sebagai insinyur tuh harus pintar untuk membagi zona-zona mana. Jadi gak hanya di hidup kita ada yang zona nyaman, tapi rumah juga butuh zona kenyamanannya. Ya mungkin, dan ramah lingkungan adalah contoh yang kita ambil sebagian besar karena di tema ini adalah Green Product Service for National Economic Competition. Jadi dalam bangun rumah jangan hanya mementingkan kepuasan pribadi tanpa mementingkan lingkungan sekitar kita. Ya mungkin moderator mungkin bisa next selanjutnya. Baik, Ini salah satu video tampak rumah yang kami desain. Mungkin bisa lanjut di stand. Ini bisa contoh kita mendesain rumah di daerah perkotaan, di mana pinggir jalan itu. Bahwa untuk mendesain rumah itu harus jaraknya dari median jalan tengah itu harus jauh. Jadi tidak terlalu mepet ke jalan. Jadi di depan itu bisa kita taruh pepohonan atau taman. Dengan adanya sirkulasi udara seperti itu juga, jendela kan bisa mendapatkan oksigen yang cukup karena bisa terhalang dan dapat dimanfaatkan taman. Selanjutnya di tampak belakang ini kita menambah-nambah mainan kayu, karena furnitur kayu itu termasuk juga ke dalam sistem ramah lingkungan, di mana panas matahari bisa terhambat oleh adanya rongga-rongga kayu atau kait kayu. Nah, di sini kita dapat memanfaatkan cahaya pada pagi hari, di mana saat membangun rumah kita harus menentukan arah di mana matahari terbit dan terbenam. Karena untuk memanfaatkan sirkulasi yang sangat bagus itu pada pagi hari, di mana matahari pagi yang sangat baik buat kita dan matahari sore yang sangat radiasinya terlalu tinggi. Ya mungkin bisa next. Nah, di selanjutnya tidak hanya rumah kami mendesain, mungkin bisa sebagai jembatan ramah lingkungan, di mana materialnya kami gunakan sebagai kayu. Karena pada dasarnya kayu itu adalah suatu material yang ramah lingkungan, tapi bukan kayu yang ditebang oleh penebangan liar ya. Biasanya kayu kan ada yang perkebunan kayu. Nah itu malah bagus karena kayu itu dibibit pohonnya perkebunan dan bisa digunakan untuk kepentingan seperti material kayu, rumah atau dan lain-lain. Sedangkan kayu ini juga bisa kita mengambil dari barang sisa kayu, yaitu contohnya kayak potongan kayu yang tidak terpakai, itu bisa kita recycle ulang untuk menjadikan material selanjutnya. Ya mungkin bisa next di step.
Ya mungkin ini salah satu konsep jembatan kami. Ya contohnya mungkin bisa di pegunungan, tempat wisata atau di persawahan. Jadi bagaimana lah manfaatkan lingkungan dengan sadar. Selanjutnya, ya ini mungkin teman-teman kami yang sudah menang atau sudah menjuarai kompetisi jembatan nasional. Dan salah satunya itu juara 1 di Banten, juga festival pada tahun 2018. Ini mencari jembatan dengan efisien, kuat, dan ramah lingkungan. Ya mungkin next, ini juara kami juga mengikuti pada Civil Expo Polines Semarang pada awal tahun 2019, di mana kita juga memenangkan juara 1 pada jembatan Balsa, yaitu jembatan miniatur jembatan yang contohnya kayak bisa dekat mungkin teman-teman. Ya ini miniatur jembatan dengan pengaplikasiannya di lapangannya seperti yang pada video tadi. Nah, ya mungkin bisa next. Dan alhamdulillah juga kami baru kemarin sekitar 2 bulan lalu menjuarai lomba di Petra Civil Expo di Universitas Kristen Petra Surabaya, juara 2 dan juara 3. Ya mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dengan tidak mengurangi rasa hormat, sebelumnya perlu diketahui bahwasannya teman-teman yang ada di depan ini yang menjadi materi adalah teman-teman yang expert dan pastinya berkualitas ya, sudah menguasai bidang yang pernah menjuarai 1 jembatan kayu balsa di Banten, juara 1 ini balsa break competition, jadi ini tingkat nasional. Yang juara yang pertama di Banten juara 1, kemudian di Semarang juga juara 1, kemudian di Surabaya juara 2, dan kemarin lomba green building ya, rumah ramah lingkungan ini juara 3 tingkat nasional. Tepuk tangan buat teman-teman yang ada di depan ini, subhanallah. Baik. Kemudian apa ciri khas dan yang membuat berbeda dari rumah-rumah yang lainnya, dan kenapa mengambil nama kota, ramah kota, bukan mengambil ramah lingkungan begitu. Mengambil nama kota bukan nama lingkungan. Bisa dijelaskan? Ya, terima kasih. Jadi pertanyaannya, kenapa rumah ini kami utamakan di rumah ramah kota ya. Namanya kenapa mengambil kata kota? Karena pembangunan yang cukup pesat itu memang terjadi di area perkotaan. Sehingga kami dari mahasiswa teknik sipil khususnya punya tanggung jawab untuk mencari solusi dari permasalahan tersebut. Nah, ciri khas dari rumah ramah kota ini yang pertama yaitu memiliki lahan terbuka hijau, di mana kita dalam membangun konstruksi rumah dari total lahan yang misalkan 100%, maksimal kita membangun rumah itu di angka 60-70% dari luas tanah tersebut, sehingga tanah tersebut tidak dihabiskan sepenuhnya untuk membangun rumah tinggal. Dan banyak sekali memang sekarang ini di perkotaan masyarakat membangun rumah tinggal yang melebihi dari aturan yang telah dibuat oleh pemerintah. Sebenarnya sudah ada peraturan itu, hanya saja pemerintah tidak bertindak tegas atas pembangunan yang dibuat oleh masyarakat itu sendiri. Nah, kami melakukan ini tujuannya untuk mensosialisasikan bahwa rumah tinggal yang baik dan benar memang harus ramah lingkungan, di mana semua energi kita minimalisirkan. Dari penggunaan cahaya kita minimalisir baik ya. Penggunaan cahaya, kemudian jadi banyak aspek yang diperhitungkan, bukan begitu? Tadi juga saya lihat bahwasannya matahari pun sinarnya juga diperhitungkan. Umpama kalau dari sini seperti ini, apakah atap mempengaruhi dari pensinaran matahari? Atap rumah? Oh, kalau atap yang kami desain ini sepenuhnya belum ada mempengaruhi, tapi kami memilih ini namanya atap pelana ya. Model atap pelana. Nah, kami memilih atap ini karena pertama penggunaan bahan minimal, maksudnya sedikit dalam penggunaan bahan, kemudian air hujan pun
mudah atau lancar untuk turun langsung. Oke, bisa jatuhnya air itu mudah ya. Ya, jatuhnya air. Kemudian cahaya yang masuk pun atapnya tidak terlalu lebar sehingga cahaya di pagi sampai siang. Bagaimana kalau menggunakan atap kaca? Oh, kami tidak merekomendasikan hal Kenapa? tersebut. Karena kalau atap kaca itu apalagi menghadap ke atas langsung, nah itu bisa menimbulkan radiasi sehingga menimbulkan efek rumah kaca. Jadi kamu memilih atap lantai aja. Nah, kemudian kayak di samping ini kami halangi dengan, jadi jendela pun kami halangi agar tidak terjadi radiasi langsung sehingga efek rumah kaca pun dapat minimalisirkan. Ini saya tambahkan tadi kan atapnya, moderator tanyakan atapnya ini kenapa, apakah berpengaruh langsung. Kalau atap ini kami buat dengan elevasi lebih tinggi agar mendapatkan suhu udara itu lebih tinggi. Karena kan kebanyakan kalau rumah kan biasanya elevasinya cuma 3 meter sampai 3,5. Kadang kan suhunya panas. Nah, ini kita bikin elevasinya 4 meter sampai 5 meter. Jadi agar udara dingin bisa masuk seperti itu. Ya, mungkin saya tambahkan sedikit tentang atap kaca. Ya, baik. Ya, mungkin atap kaca itu bisa kita gunakan ya pada teras atau carport mobil, atau seperti misalnya kayak taman di belakang itu ada gazebo, itu bisa kita manfaatkan. Dimana di kaca itu bisa di bawahnya dilapisi dengan kayu atau mungkin besi, kalau baja aluminium. Nah, itu mungkin bisa kalau digunakan atap kaca. Karena itu juga sangat bagus estetika bagian arsitektur. Ya, mungkin. Baik. Sekedar informasi buat teman-teman semua yang berada di Geraha Cakrawala yang menginginkan untuk melihat miniatur rumah hasil desain dari teman-teman, bisa dilihat di stand LPPM Universitas Malang di sebelah kanan pojok. Jadi buat teman-teman yang penasaran dengan seperti apa sih bentuk dan miniatur rumahnya, bisa langsung dilihat di sana nanti. Baik, kemudian tadi juga dijelaskan bahwasanya jembatan kayu seperti itu ya. Itu kira-kira bisa menahan berapa kilogram? Oke, jadi karya kami yang lain yaitu jembatan dari kayu balsa. Nah, saya akan menjelaskan dari pengalaman kompetisi kita yang sebelumnya, yaitu memang kalau dalam ilmu teknik sipil itu yang diutamakan bukan hanya indah tapi harus kuat. Kita membuat jembatan seringan mungkin dengan bahan seminimal mungkin, seringan mungkin, namun dapat menahan beban sekuat mungkin atau seberat mungkin. Nah, jembatan kami dari karya pertama kami, perlombaan di Banten, kami mampu membuat jembatan sekecil ini dengan berat jembatan 29 gram. Nah, itu diuji digantung oleh beban mampu menahan beban seberat 83 kilo. Berapa? 83 kilo. 83 kilo. Ya, Jembatan ini? Iya. Jembatan ini mampu menahan 83 kilo. Subhanallah, tepuk tangan lagi. Karena ini jembatan kayu. Kayu. Nah, itu tujuannya untuk implementasikan. Nah, nanti kita bisa ganti material kayunya dengan yang lebih besar. Oke, padahal ini material kayunya juga nggak seberapa mahal ya, nggak seberapa mahal menurut saya. Namun, kalau kita mau implementasikan dengan bahan kayu sangat bisa. Nah, tapi kalau kita ganti dengan bahan misalkan untuk yang lebih besar baja, itu juga sangat bisa karena desainnya pun sangat mendukung untuk. Jadi kita memang dalam perlombaan itu yang dibahas pun ada dari segi desain. Nah, yang mempengaruhi kekuatan jembatan pun salah satunya yaitu desainnya. Nah, jadi kalau kita ganti bahannya dengan baja dengan desain yang sama, tentu akan kuat juga. Jauh lebih kuat gitu ya. Ini dari kayu saja bisa menahan 83 padahal miniatur. 83 kilo itu 2 kali berat badan saya. Bisa ditahan oleh ini, Masya Allah. Oke, sekali lagi informasi buat teman-teman dan semua yang hadir di Geraha Cakrawala. Miniatur jembatan dan rumah bisa juga dilihat langsung di LPPM, stand LPPM Universitas Malang yang berada di sebelah kanan pojok depan sana. Baik, kemudian kalau boleh tahu, kira-kira berapa masa eksisten? Maksudnya masa lama dia bisa dilewati?
Ya tergantung kelas kayunya. Kalau kelas kayunya kan kelas kayu ada kelas kayu kuat 1, kuat 2, kuat 3. Kalau kita menggunakan Contohnya kalau kuat 1, kuat 2 dan kuat kuat 3. 1 itu kayak kayu jati gitu. Kemudian Kalau kayu bulin itu apa? Kayu bulin yang ada di Kalimantan katanya itu kayu ulin, kayu nah, bulin. itu kelas kuat 1 itu. Oh, sama ya? Soalnya kalau di sana kan sering digunakan untuk konstruksi juga. Oh, berarti setara dengan kayu jati. Kemudian kuat 2. Kuat 2 seperti kayu meranti. Kayu meranti. Ya. Oke. Kalau kayu balsa ini kelas kuat 3. Oh, ini kelas kuat 3. 3 sampai 4 kan derajatnya beda-beda. Oke. Berarti kalau umpama kita ganti ke kayu ulin atau kayu jati, maka jauh lebih kuat. Iya, lebih kuat, tapi kan kalau penyakitnya kayu itu kan bakteri itu. Ah, oke. Nah, Untuk mengantisipasi itu apa? cat anti rayap kan sudah ada sekarang. Alhamdulillah ada ya. Ya. Nggak usah direndam lama-lama di sungai gitu. Iya. Baik, terima kasih. Kemudian akan ada beberapa pertanyaan, akan ada 2 pertanyaan. Oke. Karena masih ada, kami membuka pertanyaan satu termin dengan 2 orang pertanyaan. Baik, terima kasih banyak dari Universitas Negeri Malang. Oke, ada mikrofon Pak Awang. Nama saya Siska Amalia dari jurusan Fisika Universitas Negeri Malang. Nah, yang ingin saya tanyakan, rumah yang baik atau rumah yang sehat itu sebenarnya menghadap arah mana supaya mendapatkan pencahayaan yang baik di pagi hari? Baik, langsung dijawab apa masih ditampung? Jadi saya mau tanya Mas, Dari Donatur apa itu? Conservation, oke. ya, dari sini saya mau tanya dengan apa itu rancangan yang dibuat sama mas-masnya itu ya, kan saya di Surabaya Mas, di sana kan udah padat. Nah itu gimana penerapannya di tempat yang padat penduduk gitu ya, mengingat bangunannya tinggi juga dan juga padat. Jadi masalah cahayanya juga gimana, masalah ruangnya juga kayak gimana gitu. Oke, jadi pertanyaannya lebih bagaimana kalau kita membangun rumah yang ramah lingkungan di kota Surabaya? Di tempat yang padat dengan bangunan-bangunan tinggi. Oke, terima kasih. Oke, terima Baik, kasih. monggo dijawab Mas. Kita contohnya tentang matahari itu kan terbit dari timur berbenam di barat. Nah, langkah lebih baiknya tuh kalau kita punya rumah itu, kita melihat dulu desain kita sebagian besar di mana jendela kita yang paling banyak di dalam suatu ruangan itu. Contohnya misalnya ruang tamu, ruang keluarga, itu misalnya menghadap, diusahakan itu dia menghadap ke arah barat. Jadi meskipun rumah kita menghadap barat utara, kita usahakan jendela kita itu atau ruang terbuka kita itu harus searah sama arah barat tersebut. Karena itu akan lebih maksimal atau lebih baik. Jangan sampai kita memilih ruang terbuka kita yang sangat bagus itu menghadap ke arah timur. Karena matahari pada siang itu kan sangat populasinya pemanasan globalnya kan sangat tinggi. Di mana ya banyak populasi udara motor, udara mobil atau dan lain-lain. Ya mungkin pada sistem terbuka kita aja Mbak. Contohnya saya ambil simpel kayak WC. WC itu kan hanya ada ventilasi ya. Kalau kita berlama-lama di WC kan kayak pengap gitu. Nah karena ruang terbukanya itu sangat dikit. Tapi kalau kita ada di ruang tamu, ruang keluarga, karena adanya jendela atau ventilasinya tinggi atau dindingnya tinggi, itu sangat bagus ya. Karena sangat nyaman lah kita karena banyaknya udara dari luar. Sama kita juga harus mengurangi menggunakan pendingin ruangan atau AC. Karena AC itu tidak baik untuk kita sendiri dan pemanasan atau udara yang ada pada bumi ini. Ya, mungkin yang selanjutnya tentang rumah padat, mendesain rumah padat di tengah kota. Sebelum itu apa ada tambahan dari teman-teman yang lain mengenai menghadap kemanakah rumah itu yang bagus, menghadap kemana untuk sirkulasi udara dan udara? Sudah cukup. Baik. Kemudian pertanyaan kedua dari Mbaknya yang dari Surabaya. Dengan mengingat kota Surabaya itu kota yang panas dan padat, kemudian bangunan tinggi-tinggi, bagaimana cara membangun rumah yang nyaman dan aman, pastinya ramah lingkungan. Oke, terima kasih pertanyaannya. Saya akan menjawab.
Untuk di Surabaya kan kebetulan saya juga sangat di Surabaya memang sudah sangat padat. Jadi kita kan seperti yang saya bilang kita ini adalah calon pelaksana atau perancang bangunan. Nah, untuk bangunan yang sudah dibangun atau misalkan di Surabaya kan banyak bangunan yang memang kami lihat tidak ramah lingkungan. Nah, itu kami belum tahu juga cara untuk kami tidak mungkin harus membongkar bangunan tersebut atau apa. Nah, tapi untuk bangunan yang akan dibangun, seperti sekarang kan banyak sekali di jurusan kami mengadakan lomba-lomba. Kebanyakan itu mengadakan lomba itu dengan tema green construction. Nah, itu tujuannya untuk meluluskan sarjana teknik sipil agar mampu merencanakan rumah bukan hanya indah tapi juga bersahabat dengan lingkungan. Nah, jadi nanti semisal kita menjadi pelaksana, setiap ada konsumen kami yang ingin membangun rumah, tentu kami akan menjelaskan bagaimana Bu kalau membuat rumah harus sebaiknya seperti ini, dampaknya sangat baik untuk ibu sendiri dan lingkungan. Nah, jadi sehingga kami dapat membuat rumah dengan konsep atau desain yang ramah terhadap lingkungan. Mungkin ada tambahan dari teman saya lagi. Ya, karena pertanyaannya tadi kan bagaimana cara pengaplikasian konsep green building ini di daerah Surabaya, karena kan di sana sudah padat. Nah, untuk konsep green building untuk daerah Surabaya juga sama yang telah dijelaskan oleh teman saya tadi. Kita mengandalkan sirkulasi udara. Sirkulasi udara itu bukan dari AC ya, dari ventilasi-ventilasi seperti misalnya mengutamakan ventilasi dengan penempatan yang sesuai, seperti untuk ruangan publik, semi publik, privasi, dan juga servis. Untuk ruangan yang publik kan itu ruangan umum, jadi kita akan mengandalkan ventilasi yang cukup untuk mendapatkan pencahayaan dan juga sirkulasi udara yang bagus, seperti itu. Untuk ruang terbuka hijau juga harus diutamakan meskipun lahan sempit, karena tadi sudah dijelaskan kalau ruangan terbuka hijau itu 30-40% dari 100% bangunan yang akan dibuat. Misalnya untuk bangunan konstruksinya itu 60-70%, sedangkan ruangan terbuka hijaunya itu 30-40%. Jadi ya tetap yang diutamakan untuk bangunan yang padat, untuk membangun rumah di bangunan yang padat sama seperti itu tadi, dari sirkulasi cahaya, terus peminimalisan penggunaan listrik, dan penzoningan dan lain-lain itu, seperti itu. Jadi banyak yang diperhitungkan. Baik, tambahan. Ya, mungkin saya tambahkan sedikit. Kalau saat kita merencanakan rumah di pusat kota Surabaya sudah termasuk kota yang sangat bagus ya tentang penataan tata lahan maupun tata kotanya. Karena di setiap jalan kota Surabaya itu banyak yang pepohonan yang rindang. Jadi dan perumahan mungkin juga sangat padat di kota Surabaya. Bagaimana kita mendesainnya itu dengan, kalau saat kita mendesain rumah dengan lahan kita yang sempit, diusahakan kita memilih adanya taman. Mungkin bisa adanya taman di depan, karena sebagian besar sirkulasi udara itu masuk dari arah depan karena ada ruang keluarga, ruang tamu, dan lain-lainnya. Karena sirkulasi udara tuh bisa tersampaikan atau bisa keluar. Contohnya kayak ke arah dapur atau dan lain-lain. Meskipun nggak ada taman belakang, diusahakan kita menggunakan adanya taman depan. Jadi adanya taman itu juga bisa meminimalisir polusi, sinar polusi. Dan contohnya juga mungkin dengan adanya menggunakan panel surya atau dengan dan lain-lainnya. Mungkin itu dalam merencanakan rumah. Baik, terima kasih. Mari kita beri aplaus yang meriah buat mbaknya ini. Ada tambahan hadiah lagi Pak Awam? Iya, 2 orang saja, kita udah selesai. Baik,